Rukewe, na you I wan talk about this morning. Rukewe, somebody invite you come im house, your friend. You reach there. After the guy don give you food o, you chop. You come tell the guy say you don tire, you wan sleep. Rukewe, as una dey sleep, Rukewe, you come dey snore, snore pass person wey get house. Rukewe, why you go go person house go sleep? You come dey snore pass the person wey get the house. Now, na the landlord now don give the guy quit notice say now before the guy go come scatter him house with snoring. First, first, the guy dey snore well well o. Dem come invite you come house, you come snore pass person wey get house. Now the landlord don say, "Ah, no, no, no need," because as una dey snore that day, one side of a window fall comot. Say make the guy pack now. Rukewe, this thing wey you do, e good? E good? Rukewe, no wahala, continue. Rukewe, Rukewe, you wan kill yourself?